Powiedz mi, czy gdzieś z tym się odnajdujesz, że wtedy, kiedy chcesz powiedzieć nie, kiedy chcesz powiedzieć swoje w ogóle zdanie, pojawia ci się pewne poczucie winy, że robisz coś złego. Albo wtedy, kiedy chcesz odpocząć, kiedy sobie leżysz, nic nie robisz, gdzieś pojawia ci się właśnie takie, powinnam robić coś bardziej pożytecznego. I gdzieś jest jakieś poczucie winy, że rzekomo robisz coś karygodnego. Albo wtedy, kiedy masz troszkę gorszy dzień, masz gorszy humor, nie tryskasz energią ani radością i pojawia ci się takie, pewnie coś jest ze mną nie tak. Co jest ze mną nie tak? Pewnie jestem jakimś problemem i zajmuję komuś tylko głowę i czas i masz właśnie wyrzut sumienia, dlaczego nie jestem super uśmiechnięta. Jeżeli to gdzieś się w tobie włącza, jest to znane i rezonuje w tej chwili, to znaczy, że mamy do czynienia z toksycznym poczuciem winy. To nie jest takie zdrowe poczucie winy typu zrobiłam coś nie tak, gdzieś komuś zadałam jakąś krzywdę, pójdę przeprosić i naprawić tą sytuację, tylko przy zwyczajnych rzeczach, bardzo codziennych, typu na przykład odpoczynek albo gorsze samopoczucie, albo postawienie granicy, włącza ci się gdzieś niezbyt dobrze skalibrowany alarm. Czyli wtedy, kiedy nie trzeba. Co więcej, on jest bardzo głośny. On jest na tyle głośny, że być może właśnie rezygnujesz z siebie. Z postawienia granicy albo z odpoczynku. Więc jeżeli gdzieś w tym wszystkim się odnajdujesz, to zapraszam ciebie do tego, żebyś dalej oglądała lub oglądał. Dlatego, że dzisiaj opowiem ci o takich głównych obszarach, kiedy to poczucie winy może się włączać. No i oczywiście nie zostawię cię tak po prostu na lodzie, tylko przedstawię ci także jakieś antidotum, jakieś rozwiązanie na każdą z tych kwestii. Więc dłużej nie przedłużając, przechodzimy do punktu pierwszego. Poczucie winy za to, że jesteś. Za twoje uczucia, za twoje potrzeby i za twoją obecność. Jeżeli to właśnie poczucie winy za takie ogólne, bo ja jestem z moimi po prostu ludzkimi przywarami, to znaczy, że mamy gdzieś do czynienia z echem przeszłości, i echem być może tego, w świetle czego byłaś wychowywana lub byłeś wystawiany na jako dziecko. A co to mogło być? To mogło być to, że każdy przejaw twoich emocji, twoich potrzeb, twoich pomysłów spotykał się z komunikatem, że to jest problem. Że to generalnie jest zawracanie gitary, że to tak nie wolno, że dzieci to powinny po prostu być gdzieś w kąciku grzecznie, cicho zachowujące się i dzieci ryby głosu nie mają itp. Itd. Tego typu przekonania i podejścia rodzicielskie są żywe, były żywe, więc możliwe, że coś takiego i spotkało ciebie. W związku z tym bardzo możliwe, że to, co się stało, to uwewnętrznienie tego właśnie nastawienia wobec twoich potrzeb i twoich emocji, twojego w ogóle jestestwa przeszło do wewnątrz. Czyli tak jak inni cię traktowali, ty zaczęłaś sama siebie traktować. Tak jak inni wysyłali ci sygnał, że w ogóle to, że się odzywasz, to w ogóle to, że zabierasz jakąś przestrzeń, to jest problem. Bardzo możliwe, że zaczęłaś to samo sobie powtarzać. Czyli to jest niesłychana pożywka do tego, żeby wykształcić gigantycznego wewnętrznego krytyka, który bo już nie będziesz potrzebować tych wszystkich ludzi, ale we wnętrzu stworzy się pewna persona, która będzie ciebie sekundować, która będzie ciebie bardzo mocno pilnować. I niech tylko będzie właśnie jakiś moment, kiedy ty chcesz wykonać jakiś ruch, coś powiedzieć, coś zaznaczyć, z czym się nie zgodzić, coś poczuć. To będzie powód do tego, żeby siebie karcić. W związku z tym, że te mechanizmy są bardzo realne i bardzo możliwe, że gdzieś się właśnie w nich przejrzałeś jak w lustrze, musimy coś z tym zrobić. To nie może być tak, że stoimy bezczynnie i podczas gdy kiedyś jako dzieci nie mieliśmy innego wyjścia, tylko zinternalizować tę postawę, to dzisiaj jako dorośli ludzie mamy. I oczywiście to wszystko cała zmiana w takich tematach dzieje się w powtórkach, czyli wtedy właśnie, kiedy to poczucie winy poczujesz, kiedy usłyszysz tą samokrytykę,
Niech to dla ciebie będzie sygnałem do działania. Nie sygnałem do dezaktywacji, dobra, to ja się staję przeźroczysta, niewidzialna, bo ja nie mogę zabierać głosu, bo ja nie mogę sprawiać problemu, ja nie mogę robić zamieszania, tylko niech się to stanie sygnałem do tego, żeby położyć sobie rękę na klatce piersiowej, wziąć głęboki oddech i powiedzieć, ja mam prawo, pomimo że być może nie nauczyłam się tego wcześniej, to dzisiaj siebie uczę tego, że ja mam prawo do uczuć, ja mam prawo zajmować miejsce, ja mam prawo do swoich opinii, ja mam prawo do swoich potrzeb i uszanowania tych potrzeb. Więc nie muszę być ciągle zwarta i gotowa, nie muszę wszystkiego kontrolować, doglądać, nie muszę ciągle być produktywna, nie muszę się ze wszystkimi zgadzać. I po prostu sobie taką walniesz gadkę motywacyjną, nie? To może trwać minutę, to może trwać godzinę. Co ci się żywnie podoba i co ci jest potrzebne. Ale nie stoimy biernie. Kiedyś to było bardzo trudne, żeby cokolwiek zmienić. Dzisiaj jest bardzo realne, a dzieje się w powtórkach. Punkt numer 2. Poczucie winy za to, że odpoczywasz. Żyjemy obecnie w kulturze toksycznej produktywności, toksycznej skuteczności i toksycznej zajętości. Czyli my mamy być ciągle zajęci, a to, czym się zajmujemy, ma być fajne, ma być czymś, czym można się pochwalić. Mam uzyskiwać jakieś osiągi dzięki temu, co robię. I każdy mój krok musi być po coś. I musi dobrze wyglądać, musi się dobrze prezentować. To nie jest zdrowe. Tak się nie da przeżyć 24 na dobę, 365 dni w roku. Nie ma takiej siły, żeby być super skutecznym, zorganizowanym, kontrolującym, perfekcyjnym i jeszcze świetnie przy tym wyglądać non-stop. Dlatego też, że to gdzieś nam dźwięczy w głowie, to mamy poczucie winy za to, że chcemy odpoczynku lub wtedy, kiedy ten odpoczynek przychodzi. Zauważ, czy przypadkiem tak nie jest. Daj mi znać w komentarzu, że wtedy, kiedy odpoczywasz, pojawia się, no dobra, ale ja coś powinnam robić, słowo klucz. Ja nie powinnam tak leżeć brzuchem do góry albo czytać sobie jakiegoś romansidła albo obyczajówki. Ja powinnam czytać poradnik psychologiczny. Albo ja nie powinnam tak po prostu sobie siedzieć i pić kawę. Ja mam jeszcze tutaj taki bałagan, muszę wszystko posprzątać. No właśnie, okej, tak, poradniki są do czytania i jasne, że warto sprzątać i żyć w porządku. Natomiast nie non-stop, nie bez żadnych limitów, nie bez żadnych granic. Dlatego też odpoczynek może ci się kojarzyć z tym, że robisz coś złego. Jak to przewrócić do góry nogami? No, proponuję ci spojrzeć na to w tej dobie właśnie takiej toksycznej produktywności, spojrzeć na odpoczynek jako na rodzaj pracy. Może to w tym momencie ci pomoże przegryźć się trochę z tym, że to nie jest tak, że ty nic nie robisz. Ty wtedy wykonujesz bardzo ważną pracę, dokładnie wtedy, kiedy sobie z kotem na sofie leżysz i czytasz właśnie jakieś romansidło letnie, wakacyjne, lekką książkę. Wykonujesz bardzo ważną, istotną, kluczową pracę, czyli pracę regeneracji swoich sił. To jest tak, jakby powiedzieć, że ładowanie twojej komórki jest stratą czasu. No, każdy to od razu odrzuci, że no co za bzdury gada, rzeczywiście, że muszę podładować moją komórkę, żeby potem z nią wyjść z domu i żeby działała. Tak samo się dzieje z tobą. Więc mówienie sobie, ojej, ja nie powinnam leżeć i czytać tej książki, to jest gadanie bzdur. Naprawdę, troszeczkę poprzewracało nam się w głowie od tej super skuteczności i tych bardzo wysoko ustawionych poprzeczek. Prawda jest taka, że my tak samo jak twoja komórka potrzebujemy się gdzieś podłączyć i doładować. I najczęściej to jest robienie czegoś innego. Czyli to nie jest tak, że odpoczniesz sobie wtedy, kiedy będziesz tak bardzo usilnie i pedantycznie sprzątać swoje mieszkanie.
Nie, odpoczniesz sobie wtedy, kiedy chwycisz za pędzel i za akwarela. Albo pójdziesz sobie na spacer nie po to, żeby liczyć kroki. Nie po to, żeby zdobyć 10 000 kroków dzisiejszego dnia. Wtedy, kiedy sobie porozmawiasz z kimś, ale nie po to, żeby coś uzgodnić, albo żeby dobrze wypaść, albo żeby ta rozmowa wręcz była taka, jak powinna. Mówiłam słowo klucz, łap się na tym słowie. Tylko po to, żeby to właśnie nie było produktywne. Po to, żeby to nie było skuteczne. Żeby po prostu sobie było. I to jest bardzo ważny moment, bardzo ważny obszar w życiu, który musi się powtarzać. Tak jak powtarzasz to ładowanie komórki. Nie powiesz, no dobra, ale już raz ją ładowałam. Ile można? Znowu to brzmi jak bzdura, bo to jest bzdurą. Tak samo w odniesieniu do ludzi. Oczywiście temat jest wymagający. Jeżeli masz ochotę to skonsultować z kimś i porozmawiać, zapraszam. Sesje 1 na 1, konsultacje online są w mojej ofercie. Jak to zrobić, jak się zapisać, zostawiam linki w opisie tego odcinka. Podobnie zapraszam przy okazji, bo tam też znajdziesz linki do zapisu do newslettera. Czyli miejsca, gdzie dajemy sobie spokój, ale w formie pisanej raz w tygodniu w twojej skrzynce znajdziesz coś, co naprawdę da ci spokój. Takie właśnie informacje zwrotne do mnie docierają. A my przechodzimy do punktu 3. Poczucie winy za to, że mówisz nie. No i oczywiście, że z jednym z najbardziej gorących obszarów, w których pojawi się toksyczne poczucie winy, jest mówienie nie, czyli niezgoda. Nasza niezgoda na cokolwiek. Na wyjście, kiedy jesteś bardzo zmęczona. Na to, żeby gdzieś komuś pożyczyć pieniądze, kiedy nie widzisz takiej opcji, że zostaną zwrócone. Na to, żeby powiedzieć nie, jeszcze nie teraz, muszę dokończyć ten projekt, dopiero wtedy się zajmę tym drugim zadaniem. I dlaczego tak się dzieje? No znowu wracamy gdzieś do tego punktu pierwszego, w którym słowo nie jest bardzo wymowne i faktycznie pokazuje, że ty zabierasz przestrzeń. Że ty robisz dla siebie tą przestrzeń. Więc jeżeli, tak jak mówiliśmy w punkcie pierwszym, to, czego cię nauczono i co było właściwie takim odruchem wręcz automatycznym z dzieciństwa wyniesionym, to jest kurczenie się, no to oczywiście, że ekspansja będzie wywoływać toksyczne wyrzuty sumienia, poczucie winy. Co w związku z tym? Proponuję ci znowu gdzieś przeremować, to znaczy troszkę inaczej na to spojrzeć. Kwestia mówienia nie, dlatego że bardzo trudno jest czasami powiedzieć nie i sobie pomyśleć, ale jestem fatalnym człowiekiem, bo ja powiedziałam nie. Tylko że historia tutaj się nie kończy i to, co ci proponuję, to jest pomyśleć sobie, tam gdzie mówię nie, to tak naprawdę gdzieś indziej mówię tak. Czyli jeżeli mówię do kogoś, nie, na razie nie mogę się tym zająć, mam tu ważne zadanie do wykonania, jak to skończę, do ciebie zadzwonię i zajmiemy się twoim. Czyli tej osobie mówisz nie, ale mówisz ogromne, bardzo rozsądne, mądre tak swojej jednozadaniowości, na przykład swojemu skupieniu uwagi, umiejętności skupiania uwagi na jednej rzeczy, swoim priorytetom, swoim wyborom. Mówisz tak. I to jest wielka wygrana. Czyli tutaj, nawet jeżeli widzisz to na zasadzie strat i zysków, to tutaj tracisz, bo musisz przeżywać te wyrzuty sumienia, to jest trudne, ale popatrz na to, że tutaj zyskujesz. Zyskujesz lojalność wobec siebie, zyskujesz poukładanie tego dnia, a nie chaos i przerywanie. Zyskujesz też szacunek do siebie. No to jest naprawdę bardzo wysoka wygrana. Podobnie jak mówisz, nie wyjdę dzisiaj, nie pójdę gdzieś tam na imprezę, do pubu, do gdziekolwiek tak de facto. Mówisz komuś nie, mówisz jakimś planom nie, ale na przykład mówisz tak na to, żeby więcej czasu sobie poświęcić, więcej czasu właśnie podłączyć się, tak jak tą komórkę do ładowania. A być może mówisz więcej czasu z rodziną, więcej czasu z tą osobą, z którą chcę przebywać, a nie z jakąś grupką, która właściwie nie za wiele dla mnie znaczy. Czyli zawsze jest gdzieś jakaś strata, w postaci dyskomfortu, wyrzutów sumienia, ale zauważ, że tam jest zysk.
I dlaczego akurat masz się skupiać tylko i wyłącznie na tej stracie, a zupełnie swoją uwagą pomijać zyski? One są super istotne. Daj mi znać w komentarzu, który z tych wyrzutów sumienia, tych takich dyskomfortów, że niby robię coś źle, coś karygodnego, który z tych 3, które wymieniłam, najbardziej ci towarzyszy i dokucza? Za to, że po prostu jesteś, za to, że odpoczywasz, czy za to, że mówisz nie lub włączasz jakieś granice? Każdy komentarz, każda subskrypcja, kliknięcie gdziekolwiek to jest wsparcie tego, co robię, za co ci z góry bardzo dziękuję. Podobnie jak wszystkim innym osobom, które mnie wspierają poprzez inne platformy. Bardzo to jest coś, co doceniam i biorę do serca. I cóż, gratuluję ci za to, że tutaj jesteś. Dlatego, że dzisiejszy temat nie jest prosty, jest niekomfortowy. Może wywoływać, już samo mówienie o nim może wywoływać poczucie winy lub lawinę samokrytyki. Dlatego, że tutaj jesteś, to jest wielkie. To jest twoja odwaga i twój dowód na to, że jesteś gotowy, jesteś gotowa, jesteś gotowa na to, żeby stawić temu czoła i wprowadzić zmiany. I tego ci gratuluję. Cóż, widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.